Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhadou June nisim 9, Monday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Meitei ho chenna gamsung boina chungchang thu ho in Manipur State BJP President A Sharda Devi le alhonpi hon BJP General Secretary B L Santosh aga kimupi uve. A Sharda Devi le alhonpi ho chun athusei ho chu B L Santosh in phatah in angailhah peh in, chule ama a kon le party a kona ajo chana kithopi ding agot ahi dan thu ho chu B L Santosh ho chun B L Santosh in aphongdoh e. Ex Chief Minister N Biren Singh toh Member of Parliament Leishemba Sanajaoba kitipan jong tuni kho chun Delhi khopi a Amit Shah in akouna lhon bangin Delhi khopi ana jon lhon tan. N Biren Singh in airport a kona alendoh masang chun media ho masanga ana houlim in, mipi ho akipunkhomna ding u le koiman thagum aso lou hilna ding uvin Biren Singh in ngehna ana bol e. Meitei terrorist Arambai Tenggol hon Imphal phaicham chunga boina asem ho chungchang thu ho a kihouna nei ding agot ahi dingin thusoh kimu chun aginmonau thu ho aphongdoh uve. Janhi masa Saturday nikho a CBI, Central Bureau of Investigation ho le Security Force hon Meitei terrorist lubuh khat, Asem Kanan Singh kiti Meitei terrorist Arambai Tenggol a self-styled army chief amat nung uva kiphinna bol a pang Meitei terrorist ho Security Force hon amat ho goma mi 12 ho chu janhi Sunday nikho chun Manipur State Government in condition beihel in ana lhadoh tauve. Member of Parliament Leishemba Sanajaoba panlahna jal le Meitei MLA mi 25 hon Manipur State Governor Ajay Kumar Bhalla aga kimupi uva, Meitei terrorist ho lhadoh ahina dinga ngehna abol nung u chun Manipur Government in chuche Meitei terrorist mi 12 ho chu ahin lhadoh u ahitai. Arambai Tenggol Meitei terrorist a lubuh khat Asem Kanan kitipa toh kimattha Arambai Tenggol Meitei terrorist ho chu mi li ahiuvin, chule kiphinna bol ho Arambai Tenggol cadre midang ho Security Force hon amat ho toh chuche mi li ho chu Manipur State Government in ahin lhadoh khom u ahitan. Achung hova case register jong abol pouvin, condition beihel a ahin lhadoh jeng u ahidan in thusoh kimu chun aphongdoh e. Chutia Arambai Tenggol Meitei terrorist ho condition beihel a akilhadoh jeng vang u chun, Arambai Tenggol Meitei terrorist hon ni 10 sunga dinga shutdown aphondoh u chu aban ajom jing nalai uvin, Sekmai le Koirengei mun lamlen lah ho a chun leiset asevum hel jeng uvin, Security Force ho lam lhahsah lou hel ding agot u ahitai tin jong kisei e. National Investigation Agency, NIA ho le Security Force hon Kukite mi tamtah ahin mandoh tauvin, tu jingkah lang jong chun Moreh khopi a um Assam Rifles ho KLP kiti key location point mun vel a gavah le Douminlal Laijang khomi khat chu Security Force hon amat kit u ahidan in thulhut akimun, ahinla ipi suhkhel anei jeh a kiman ham, ahilouleh Security Force hon ginmo thu a amo mat jeng u ham het ahipon. Security Force ho a kon in amapa akimatna thu ho chu official tah in ahin sodoh ahi lai uve. Arambai Tenggol hon ni 10 sung shutdown aphon u jengse jong hilouvin, Kakching a um Arambai Tenggol Unit 26 hon Manipur State sunga government thah tundoh ahina dingin phat atep-peh uvin, jing nikho June nisim 10 chana government thah tundoh ahina dingin gihna ana bol tauve. Ijemtia Manipur State sunga government thah akitundoh louva ahile, kiphinna sangtah kibol ding, thagum kipan ding ahitai tin jong aphongdoh uve. Meira Paibi hon jong June nisim 10 jing nikho chana government thah tundoh ahina dingin phat ana tep-peh uvin, government thah akitundoh louva ahile, MLA ho chenna in ho jouse kihal lha ding ahi tin Meira Paibi hon gihna nasatah ana bolsau ahitai. Chule Arambai Tenggol Kakching Unit hon IPS officer khat Gaurav Dogra chu Manipur a kona chondoh ahina ding, transfer bol ahina dingin demand ana bol uvin, tuchung gal le tol a chuche Gaurav Dogra IPS chun panpi thum anei e tin chuche Arambai Tenggol hon ngohna ana bulkhum tauve. Arambai Tenggol ho le Meira Paibi hon kiphinna achepi jom jing nalai uvin, lamlen lah ho a mei ahal uvin, lamlen akhah tan uvin, khopi sunga boina achelha jing nalai e. Meghalaya State sunga kichen jou hinkho nom, honeymoon mang dinga kalsong, Raja Raghuvanshi kiti, Madhya Pradesh Indore khopi a cheng pasal khat in thina atona chunga Meghalaya Police hon kholchilna anei uvin, mithat chu koidang hilouvin, ajinu Sonam hidan in Meghalaya Police DGP in aphongdoh e. Meghalaya Police hon Sonam kitinu chu mat dinga ahol jing phat u chun, chuche Sonam kitinu chu Uttar Pradesh State Ghazipur muna police ho khut in ama le ama ana kipelut in, chule mithat ho lah a pang mi thum ho jong chu police hon ahin mandoh tauve. Ajipa thilong akimudoh nung chun, ajinu Sonam chu ana kiholmo tan ahile, police hon amanu chunga ginmona lentah ana nei u ahi. Uttar Pradesh police hon ajipa ana thatnu Sonam kitinu chu Meghalaya police ho khut a ahin pehdoh diu ahitai. Kuki Women Organization for Human Rights, KWOHR hon hetsah thuphon khat, janhi June nisim 8 Sunday nikho chun ahin sodoh uvin, jing nikho June nisim 10, Tuesday nikho jingkah lam nidan 11 tengle M Songgel Community Hall muna namsunga numei hon panlah khom ding dan thu ho seilou khoh tamtah um jeh in, Songpi District sunga khotina nute lamkai ho jouse le kho haosa jite ho jouse, chule Inpi, KSO le KKL lamkai jite ho jousen kihoukhomna a thonlou hela panlah chehna diuvin KWOHR in ana hetsah tauve. Meeting a kalsong ho min kouna roll call um ding ahin, absent um theilou hel ding ahi tin jong KWOHR in ana hetsah tauve. Hmar Students Association, HSA, Tuithaphai Joint Headquarter hon June nisim 9 tuni nikho chun demna thuphon khat ahin sodoh uvin, Zousang Naupang Pawlpi, ZSP, General Headquarter Vice President External Niklian Zou chenna in chu 37 Assam Rifles hon janhi June nisim 8 Sunday nikho a raid abolna chung uva Hmar Students Association, HSA, Joint Headquarter Tuithaphai in phamosah nau thu ho aphongdoh uvin, sangtah in themmo achan uve. Security force hon student leader ho chutia target abol uva asuhboi u chu HSA Joint Headquarter in ana hetsah tauve. Nidan 48 sunga Assam Rifles hon ngaidam athumna ding uvin ZSP in demand abol u chu Hmar Students Association, HSA in jong kathusot uvin, ijemtia Assam Rifles hon ngaidam athum lou uva ahile, Zousang Naupang Pawlpi, ZSP in non-cooperation bol ding agot u chu HSA in kajop ding u ahi tin jong aphongdoh tauve. United States of America, US government noiya um US Immigration and Customs Department hon Los Angeles khopi sunga gamdang mi ho matdoh ahina dinga operation achelhahpi nauva chun, tu hapta sung chun Los Angeles khopi sunga konin gamdang mi ho mi 118 ana mandoh uvin, US pumpi a nikhat sunga gamdang mi kimandoh chu mi 2000 vel hijing u hidan in jong kiseiye. Chutia US government in pan alah nung uvin, Los Angeles khopi sunga mipi hon kiphinna sangtah ana bol uvin, janhi Sunday nikho chun Donald Trump thupeh ma bang chun Los Angeles khopi sunga mipi kiphin ho suthip ding chun US National Guard ho mi 2000 vel ho chu Los Angeles khopi sunga ana sollut tauvin. Chuche US National Guard ho chu Los Angeles khopi sunga ni 60 sung umden ding hitauve. Los Angeles Police Department noiya mi 9000 vel um hiuvin, chule sepai adang ho jong umsa ahina ban u chun US sepai mi 2000 ana sollut be kit u ahi. Los Angeles khopi sunga boina ho athip lou uva ahile, US Marine Force ho jong kisollut ding hiuve tin US Defense Secretary Pete Hegseth in gihna ahin bol kit tai. Los Angeles khopi sunga kiphinna abol u chu ni thum lhing ahitan, lamlen lah ho a chun car phabep ana lha uvin, Los Angeles khopi sunga kiphin ho, mipi kiphin ho chu police hon tear gas ho le rubber bullet ho chule bomb agin seh seh um ho jong ana kapkhum uvin, mipi ho jouse chu nocheh ding, delmang ding ana go uve. Los Angeles khopi sunga gamdang mi ho phalna beiya chenglut mi tam lheh jeng u hidan in US President Donald Trump in aphongdoh in, Los Angeles khopi sunga um gamdang mi ho jouse chu deldoh sohel ding Donald Trump in agot ahidan thu ho jong amapan ana phongdoh e. Europe gamkai sung Sweden a kona climate activist Greta Thunberg kitinu le alhonpi hon konglen ho mangchan Gaza Strip gamsunga mipi ho kithopina dinga thil le lo ho ana poh uva, Gaza Strip gamsung lut ding agot u chu Israel sepai Israel Defense Force hon ana jahda uvin, Israel gamsung lutsah lou tei ding ago tauve. Israel in Gaza Strip gamsunga lut ding konglen ho jouse jong ana khapeh u ahi. Ajeh chu konglen ho a kona jong Hamas thingnoimi ho dinga agalmanchah ho apohlut thei u ahi jeh chun, Israel sepai hon Gaza Strip gamsunga lut ding konglen ho jouse jong ana kha u ahitai. Chuche gamdang mi ho touna kong Madleen Flotilla chu Gaza Strip gamsung alut lou teina dinga Israel Defense Force, Israel sepai ho chu thu kana pe ahitai tin Israel Defense Minister in aphongdoh e. Chuche Greta Thunberg chu Hamas ho mouthpiece dan in Israel Defense Minister in aphongdoh in, kinungle tauvin, Gaza Strip gamsung nalut lou hel ding u ahi tin Israel Defense Minister in ana seipeh e. Chuche kong Madleen chu achesa June nisim 1 nikho a Italy kongkai mun khat a kona hung kipandoh ana hiuvin. Chuche kong sunga tou ho lah a amin che loi ho mi 12 ho chu France, Germany, Brazil, Turkey, Spain le Netherlands a kon ahiuvin. Amaho lah a chun Ireland a kona Irish actor khat Liam Cunningham kitipa jong apang e. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.